Belekino wana masingsa te kiri masingsa koktoma kasawi fakya. Hostello wardeni samung tangi nukhung pusi tongjangmani takhuk boyar de burma bini nukhungo bibino kare te kebu kuroi hostello wardeni samung tangi no bibino te bini nok nukhung pusi tongjangmani piyaba February talni nuchi sini sarini jorago asomsa bibini mobile lo koktoma shogikya bufayung boyar de burmani mang kathai jibi shakom nogni morgo tonija morgo kalaija o koktoma manman logi no Boyerni Bibini wana masingsa kemang samung mangpli nuzagi phekya kaka koko sluk sawi jirik sai kawkha oro thine Boyerni Bibi shawi khnarka bini bufayung boyer hostelo se thuyu hunke tangi hospital ni kuthui nogo daya sakang hostel ni naikol phangrokba bono sahari angna ko klaikya bufayung thimano tui khami thikjak Bibi tangi kuthui nogo damani uloba bono shanon nakha tabo Ramkrishna hostel ni phasing kokshilchaka Boyerni Bibi thini mung boyer de broma umor noichi nok sidai PS borkathal togmakari amsayo norok tino o jibi sak hamno ko tam bagi phaimani Tine TSM nengai information mana je cinta ko koroksa boyar Ramkrishna school amtoliwo ini market mano ini cing khawar mana cing ini identification khanya ini bisa khamno tahu sokoja boki hostelo tamu khanawe norok phai bono phasi sajak nei information mana bunchotai cing khabar nanya nei oro phai angkai bojia hostelo tongmani boki kubu de sak khai ingma khana आम तो तारसो जल्दी साइमिया को बिन नमो सीसी कैमरा बटन को सामनो आजाने पीएस आउटपोस्ट बाय जों कोलैबोरेशन खाइलायै नाइलायै इंक्वायरी खाइमान बिसिंग ते साइमाना तेबो सियोर नाय जे साक दांका ना एवडा कोनो खाके bo thika hene bahike khobor mani norok phake बिनि बाय न खबर इका जे बिनि मामा जे आजा दिन खाइनाय बिन बाय छुट्टी न खबर मा जे Jini tahu koroksa ate ingka, jeng jibi sakam no bin dead body sapa jani khawar manai, nanya ini hai kata, jeng tiya isep mangai joto palka. nukha den norok le Nukha, nogoi thaisi no identification khale pai janga bono. sak tam saima khan norok Tahu sudah tu kono asa saiman suya ko, jeng arane PS robai tayo warden robai arane tayo extra warden staff robai kok salai jeng tayo saiman. Tahu sudah asa kono saiman suya. ke buskango norok tam podo kemna nai Jeng to je inquiry bising te jeng to proper justice no nai tam mangkai nge jeng cheri chatuk nai jeng nai ta bo hostelo tam khlai tongma bo aro no poru aro no bo tabo pora pai 12 pai ta bo aro warden khai tong mata bini kami ke bor tongma sa bini kan ke borkatal tomakari bini nok ni garden rok sobai khada bini bai sopaja ta bini ama babu bo gerei bini khanao bini bai sinna nong ni chini mung bisi jeng ga TSM ni ikfai tai town committee jotono Holy Cross college jotono milioi jengte charge rock coordinator tai onek members rock joton tango jaro palka milai cinta khumno naina hini phale tek aise kok angke norok je dead body naina hin khai puru o je hostelo naikol nai rok bai kin rok ki malai phekada boro boy to asmal na sam khabar mane asmal na bagai chang time malia dead body oro sopa ke ne khana woi sam dead body no identify khane ne oro ma sam oro ni boro boy kok saman samai mali hambai norok tini o jibi sak hamno ko phaimani tumani bagai phaileka belaka hambai sungke phaiman ongka TSF ni ongwinai ingke tai sung belaka hambai maro sini sarang sari channel nabu ingke tini sungoro phaimani ingke sung kaisa information ingke tamo sini takuk khoroksa bo Ramkrishna ashram aro bo warden hisabe samutangoi tongo ingke bo tini aro sung khobor maka je bo boni mangkuthe aro sokbai kane sung khobor maka ingke o jago boni bai boni mangkuti nain famani monot thike phonoklia mane bo direct back khema thaka inge song
sini state coordinator ne hoite khabar mane sungoro as a student organization ongni sungtini bono nain phaimani hangke tabuk bong bini mangkathiki norok mikhata boni mangkuthunya identify khain bagoi sini oro boni victim je thunyai boni bai phaijak gete abone loge loge boro identify khaine borok nai khaja I abon ot thunyai mangkuthai sini takhuk boyer da borma je thunyai boni mangkuthai ne borok identify khaika norok le haide man hairok boki sak na hairok ongkana hane abole sungtabusu jorti saimansa gya na abo police ni inquiry khaya sak sungbutak fully saimenya but sungnai je fully transparent khay or investigation ong thoi ne norok to thajing saga je norok khobor mani phai hone subani bisingtei norok khobor maka je bo hai sung main sini student organization khobor man hinke sini TISF ni state coordinator sir sajra dabar mane hoite sung o khobor mane sung joto phelai bini nukhungni borok le sokai khada sini je victim ni je thunyai ni yes je thunyai ni boni nukhungni boni bai masana tongo because thunyai ni boni ba baba kuroi boni parents kuroi boni bai siming tongke boni bai phaika oro phaine bona identify khain bangen phaika tabuk bo jaga phaijak noro tabuk sungoro GB hospital phaijak GB hospital ni je mortuary room o jaga sung phaijak ta tabuk hospital ni kotipokoro bai kok sagade hospital ni borok waita sung kok saka enke borok tabuk phono kabono bok khlepenye je borok identify khain bangi sung phaimani borok identify khairuka nin sinimong kita ani sinimong ka Rahul Notia angka TISF ni joint convener town committee Agartala town committee ni hambai bai tini o je GPO nang khai le kamoni sab tam kalai ani kuku bin tamo boyer de burma bo ki tabo on bo jaga tongmani bahai to Ram Krishna ashram ko duiman bubono bo puro thai dini bo o thima jora no ke o hostel sokai kada thima jora chokbaya borak to lagai daga khaso bi ki bai ka bo bhai ke thaya bo basai maya hostel ni kotipokoro nong no jano jang dekhi ka ai jano gya ani mama ji saro bone hostel bo class 4 ni me pori mane ano bini bai gar jani ni sai mano o me se poro gana saya ke bo hostel ni hoide tui pai ga gari guru jo to ready khai ja khaja ga guza ang don ni thangdi ma ja ano thangdi thui kya pai ga ani ja ujo julo bono aro age bo sonde ha to ngo bone bo ano thangpuro no girija gi dong bo jaga wo dongnani girija gi dong ang ji sawo bono kogrok ta pirok di buyun pano ta walai dini bo bube walai ne borok buya sabono kirija go hinsa ke bo bo ni aro ni staff no bang to bumung to maya bo gui thanga samani no as borok hanga hange bini no hanga hange ngo bo edino goro po bona am paijak pho bo jo to borok na thaka no go bo ki dija go nei na amna hostel bo tam khai bo a jaga bo mutai ro gru bo henge dai chrai rong no na ki ni khayo asuk no amna nang le kamile bo jaga ayang go borok ka thal tong ma kari